Nu wa hpung masha ji nban yawng ngwipyaw nga u ga. Karai Kasang a chyeju hte KBC online TV mungga lamang hta e, mungga hte kalang mi bai n-gun atsam jaw na matu ahkying aten hpe hkam la lu ai majaw, chyeju dum ai law. Dai ni anhte jawm n-gun la na matu, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai ga baw hte anhte n-gun la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Chyum laika hpe gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 3 hpe shawng hti na re ai. Shaloi Yehowa gaw Abraham hpe, Na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Ndai ga gaw, Abraham hpe amyu kaba shatai na matu, Karai Kasang shaga la ai re shaloi tsun ai ga rai nga ai. Ndai ga hta matsun maroi lam masum hpe anhte mu lu ai re. Shawng ningnan pru u, ngu ai ga re. Gara kaw na pru na re ta nga yang, na nwa a nta, na a buga, na a amyu kaw nna pru u. Hpa majaw pru wa ra ai, ngu ai lam hpe, ndai Chyum laika hpe hti let anhte myit yu re shaloi, tinang a buga, tinang a amyu, tinang a nta ngu gaw, galoi mung nga man manu ai shara rai nga ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, ndai zawn manu taw nga ai, man taw nga ai, ndai tinang a matu myi man pa taw nga ai, ndai shara kaw nna pru mat wa ra ai lam gaw, Karai Kasang madun ai chyeju lam ningnan hpe bai sharin la, dagraw la lu na matu rai nga ai. Dai hpe n tawn kau da yang, dai hkrun lam, Karai Kasang madun ai chyeju lam hpe shi hkam la lu na n rai nga ai. Dai majaw shawng ningnan na matsun maroi gaw, pru u, ngu ai lam re. Anhte Wunpawng myu sha ni mung, ji woi ji wa ni ji jaw nat jaw ai kaw nna, anhte Madu Yesu Hkristu hpe, Hkristu jaw ai asak hkrung lam ningnan hpe lu la na matu, ji nat jaw ai htung lai ni yawng hpe tawn kau da ra ga ai. Dai hta sha n-ga na, anhte amyu sha ni a lai wa sai ten na kasi n tai ai, amyu htum wa shangun mai ai, pyaw daw kadaw ai lailen ni yawng hpe mung anhte tawn kau da ra ga ai. Dai hpang she anhte Madu Yesu Hkristu a mungga hpe dagraw la nna, Hkristan hpung masha ni tai wa lu ai lam rai nga ai. Dai hta grau nna dai ni anhte pru wa ra ai lam ni, anhte hpe gyit hkang sharen tawn da ai, ji jaw nat jaw ai kaw nna pru wa sai zawn, anhte hpe e galu kaba lam de n lu dep hkrap hkra, anhte hpe e gyit shadang tawn da ai lam ni law law naw nga nga re. Dai lam ni kaw nna mung anhte pru wa ra ai, ngu hpe ndai mungga gaw anhte hpe sharin ya nga ai. Ngai ngu ai, tinang tinggyeng myit jasat kaw nna anhte pru wa ra ga ai. Lai wa sai ten hta anhte myu sha ni gaw, anhte gaw du magam ni rai ga ai, ngu ai htung tara ni anhte hta nga ai re. Dai lam kaw nna, ndai daru magam, du magam re ai ngu ai, daru magam rawng ai myit jasat gaw, anhte hpe ngai ngu ai lam kaw sha, na na gyit hkang sharen tawn da ai lam mung nga nga ai. Dai majaw, ndai lam kaw na mung dai ni anhte pru wa ra ai lam rai nga ai. Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ai hkrun lam de hkawm na matu, anhte shada da, n ru n ra byin shangun ai, n hkrum n ra byin shangun ai, tara n rap ra ai, ndai lam ni hpe anhte tawn kau da nna, Madu Yesu Hkristu jaw ai, tara rap ra ai lam, tsawra matsan dum ai lam, shalawt dat ai lam, ndai lam ni de anhte pru wa ra, sa wa ra ai lam re ngu na, ndai mungga gaw dai ni anhte hpe sharin ya nga re. Lahkawng ngu na matsun maroi ga gaw, sa wa su, ngu ai lam re ai. Tinang a kawa dum nta kaw nna pru nna, ngai nang hpe madun na ra de ai mungdan de pru sa wa na matu, Abraham hpe tsun ai re shaloi, dai mungdan gaw Karai Kasang yaw shatawng shada tawn da ai mungdan ningnan rai nga ai. Dai majaw, ndai mungdan de pru sa wa na matu, Abraham gaw mahkra tawn kau da nna pru wa ra ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang a hkang ai ga hpe madat let, kamsham let, galaw ra na shawng lam de hpa re n chye rai timung, madat mara let makam ngang ngang hte sa wa ai hkrun lam re ai, ngu na anhte mu lu ga ai. Dai re majaw, dai ni, anhte Hkristan ni mung, myu hte mungdan, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap sa wa re shaloi, anhte mung makam ngang ngang hte sa wa ra ga ai. Hkrum katup na yak hkak ai lam amyu myu, nang shoi nang sha re ai lam, anhte hpe hpyen ai lam, ndai zawn re lam ni mahkra hpe mung, anhte dang manga kau na atsam, Karai Kasang jaw ya na re. Abraham hpe mung hku hku hpang gara ai lam kaw nna, manam tai hkawm ai kata hta rai timung, Karai Kasang a makawp maga ai chyeju kata hta Abraham gaw atsawm sha pru hkawm sa wa ai lam hpe e mu lu ga ai. Dai re majaw, Karai Kasang a matsun maroi, na nwa a nta na pru nna, nang hpe ngai madun na ra de ai mungdan de sa wa su, ngu ai, dai ni na ten hta anhte hpe tsun nga ai mungga gaw, anhte mung, anhte lu tawn da ai, ngai ngu ai, tinggyeng myit jasat, anhte hpe e gyit hkang sharen da ai, htung lai dingsa ni mahkra kaw nna pru nna, Hkristu madun ai, Yesu Hkristu hku nna jaw ya ai matsun maroi ningnan nga ai hkrun lam de anhte hkawm sa wa ra ai lam rai nga ai law. Masum ngu na hta, Karai Kasang tsun ai gaw, tai nga u, nga ai re. Hpa baw tai na re ta nga yang, chyeju daju tai nga u, nga ai. Abraham a marang e masha amyu baw shagu, gumring gumrat ai chyeju lu la na lam hpe Karai Kasang tsun nga ai. Marai langai mi a makam masham hte madat mara hkan nang hkan sa ai lam ni a majaw, shi hte rau shi a nta masha ni, shi a amyu matu mara ni, dai hta n-ga na, ga ntsa ting na amyu masha ni, gumring gumrat ai chyeju hpe lu la na lam, Karai Kasang a masing kaba rai nga ai. Ndai gaw, Karai Kasang hkyen lajang ai amyu kaba langai tai wa lu na masing lam mung rai nga ai. Dai re majaw, Abraham gaw chyeju daju tai nga ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a masha majing tai ai lam re. Ga shaka ningnan hta Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte gaw mungkan ga na nhtoi ni rai nga myit dai, nga na tsun ai. Hpa majaw re ta? Anhte a mai kaja ai asak hkrung lam, anhte a madat mara hkan nang hkan sa ai kasi ningli hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe masha amyu baw ni law law mu mada lu hkra, Karai Kasang a hpung shingkang nhtoi hpe jahtoi ai nhtoi hkum ni tai nga na matu, Madu Yesu Hkristu anhte hpe matsun da sai re. Dai ni, anhte Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap sa wa na re shaloi, ndai lam masum hpe, dai ni na anhte Hkristan ni mung atsawm sha bai myit n-gun la ra nga ga ai. Pru u, ngu na tsun ai hte maren, tinang hpe gyit hkang tawn da ai, htung lailen ni kaw nna anhte pru wa ra ga ai. Karai Kasang madun ai ningnan sak hkrung lam de hkawm sa wa ra ga ai. Masha law law Karai Kasang a hpung shingkang nhtoi hpe mu lu na matu, nhtoi tai ai hku na anhte sa wa ra ga ai. Dai rai yang she anhte mung Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap lu na rai nga ga ai. Chyum laika hta anhte yu ai re shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe mu nga ninglen, chye nga ninglen, tinang a hkam la ai, hkam hkan nang hkan sa taw nga ai htung lai dingsa ni hpe n lu tawn kau da ai majaw, Hparishe ni gaw Yesu hpe n lu la ai ngu hpe mung, anhte chyum mungga hku nna anhte mu lu ga ai re. Dai re majaw, dai ni anhte a htung lai dingsa ni, anhte hpe gyit hkang sharen da ai, n ru n ra byin shangun ai, anhte hpe n hkrum n ra shangun ai, ga garan wa shangun ai, nang shoi nang sha byin shangun ai lam ni mahkra kaw nna, pru nna, anhte gaw kahkyin gumdin let, n-gun atsam rawng ai, masha law law hpe Karai Kasang a hpung shingkang nhtoi hpe jahtoi ya let, anhte gaw amyu kaba tai sa wa ra nga ai lam rai nga ai law. Karai Kasang a mungga matsun maroi hta gaw gap yang she, ndai lam kaw anhte du lu na rai nga ai. Madu Yesu Hkristu mung, Mahte laika daw kaba 7, daw kaji 24 hta, nye a ga hpe na la nna, hkan nang hkan sa ai wa gaw, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa rai na re, ngu lam tsun da nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte gaw Hkristu a mungga hta anhte gaw gap ga, Madu Yesu Hkristu a matsun maroi hta gaw gap nna, anhte amyu kaba tai sa wa ga, Karai Kasang a hpung shingkang nhtoi hpe jahtoi shaleng na matu, mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa re shaloi, dingbai dingna shabyin ai, anhte gasat kau ra ai lam ni law law rai na re, rai timung, dai Madu hte rau rai yang, anhte awng dang lu na re. Hkristu hta amyu mungdan kaba hpe anhte gaw gap sa wa lu na rai nga ga ai law. Chyeju kaba sai.